Tuve rero ngaho mu Burusiya mu ntambara y'Uburusiya n'ibindi tuvuge n'andi makuru ariko aravuga ku isi. Ayandi makuru ariko aravuga ku isi muri kano kanya nuko basanzwe bakoresha urubuga rwa Twitter social media. Iyi Twitter rero ikaba yaraguzwe n'umugwizatunga Elon Musk asanzwe ari umugwizatunga wa mbere ku isi. Ngo muri iyi minsi rero Elon Musk akaba yapropoje amategeko mashasha gose menshi cyane gose agiye kugenga ino platform canke ino social media, aho bivugwa ko ngo abantu bakoresha Twitter kwitegura kuza bariha amafaranga yo ku kwezi mu kugira bakoreshe iyi social media, inyuma yuko yaho umugwizatunga ayiguriye abango ntizosubira kuba social media ikoreshwa kuri gusa, ngo ahubwo abantu bagiye kuza bayirihira amahera, ndetse ariko ngo nanone ngo arikorega n'ubundi buhinga naho abantu bashobora guca amahera bakoresheje iyi social media nyene imbere yuko ngo, ariko ikizishuto bwa mbere ngo nuko abantu batangura kwirihira, ndetse abo yavuze ngo bazoyirihira ubwa mbere na mareta n'ayandi mashirahamwe yose asanzwe akoresha Twitter mu kwamamaza, ndetse ngo no mu gukora ibindi bintu byose nk'amatangazo bacisha ko amaguverinema, ngo ibi bagomba kubirihira nta kabuza ngo ntizosubira kuba ivya gusa. Twitter ikaba yemeye ariko ngo ko abasanzwe abakora igikoresha basanzwe abantu bato ngo regular user ngo bo bashobora kubandanya bayikoresha batarishe, ariko atamatangazo bashishije ko igihe cyose uzocisha itangazo utaririhiye Twitter izohita irikuraho. Ibi vyamenyeshejwe ngo n'urwego rukuru rwa Twitter rukaba nago ubu ruyobowe na Elon Musk mu gihe aheruka kuyigura. Tuvuze ko Elon Musk yabanje kuba umunyamitahe munini ufise imitahe myinshi cyane gose muri Twitter, maze mu nyuma aza kuyigura mu ndwiheze. Iyi rero ivyo yatangaje, abantu rero benshi bakaba bagize amakomantere aho bavuga ngo runo rubuga rushobora kuzimangana ngo kuko abantu benshi bazohita baruva ko bakigira ku zindi mbuga, ngo ko benshi batiteguye kwemera kuriha, ndetse ngo hari n'abamaze kuvyamiriza bakoresheje runo rubuga bavuga ko batazokwemera kuriha ahubwo bazoruva ko bakaja ku zindi mbuga. Twibutse nyine tukivuga iby'imbuga nkoranyambuga, twibutse ko urubuga rwa Facebook twese tusanzwe dukoresha benshi ruriko rurahomba cyane gose, ndetse uwo mugwizatunga Mark Zuckerberg yatanguje no rubuga rwa Twitter na rubuga rwa Facebook mu 2010 akaba amaze guhomba igice cyose cy'ubutunzi bwiwe yarasanzwe afise. No kuvuga ko mu minsi yari yarafise hafi billion zishika 140 n'izindi, akaba yari amaze guhomba billion zishika 60. Ubu nibura ntaza no matunzi ba mbere ku isi, mu gihe yaramaze kugera ku rwego rwo kuba umutunzi wa gatatu ku isi, ndetse akaba yarabwirwa ko agishobora kuba umutunzi wa mbere ku isi bya vuba, ariko rero ya mahirwe yuko aba umutunzi wa mbere akaba ubu ayabonera kure cyane gose, kuko asa n'uri kwarahomba, mu gihe abanyamitahe benshi bari bafite imitahe muri Facebook basa n'abayikuyeyo binubira amategeko mashasha ya Facebook, ndetse bakavuga ko Facebook itagikora neza nko yakora, itagifise amategeko ayikingira, ndetse ngo ikora ibintu byinshi cyane gose binyuranye n'amategeko, kuko ubu Facebook ifise imanza nyinshi mu bihugu bitandukanye aho abantu bayitwarira ku birego by'uko itubahiriza ama identite yabo, ndetse ngo abayikoresha bakayikoresha nabi mu kwabyuzinga abandi bantu. Ibi rero bituma Facebook itakaza cyane gose, ndetse yaba muri Amerika, muri Australia no mu Burayi hariho imanza nyinshi cyane gose zirega Facebook. Izi manza Facebook hamwe zitsindwamo ishobora gutanga amadolari amamiliyoni n'amamiliyoni y'amadolari y'abanyamerika, kubera bino birego zirega birakomeye. Hari abagwizatunga babiri bo muri Australia bayidogeraho ngo kubera iki Facebook yemeye abantu biyitiriye abagwizatunga barakoresha no rubuga, maze biba mahera abantu benshi cyane gose bigize ngo ni amasosiyete akorana n'uyu mugwizatunga. Umugwizatunga rero nawe hari mu bitwariye Facebook. Ibi rero Facebook hamwe yotsindwa no rubanza ikaba ishobora kuriha amahera menshi cyane. Ibi rero nivyo ariko yatuma Facebook ihomba cyane gose, ndetse aho no mu nama nkenguzamateka y'Amerika bariko barategura n'itegeko rishobora nayo nyene gufatira ibihano uyu mugwizatunga, ndetse akaba no watanguje Facebook Mark Zuckerberg. Ibi rero nivyo biriko biratuma ahomba amahera menshi cyane gose ku rugero rutangaje, ari mu bamiliyarderi ba mbere bahomvye amahera menshi cyane gose mu gahe gato, ahomvye hafi miliyaridi 60, no kuvuga 60 billion US dollar. Aya mahera ni menshi cyane gose kuba ayahomvye hafi mu myaka 2 gusa. Ibindi rero vyatumye ngo uyu mugwizatunga Mark Zuckerberg ahomba ni nk'urubuga rwa TikTok, aho TikTok yatwaye abantu benshi cyane gose bari basanzwe bakoresha Facebook bayiva ko bigira muri TikTok, ndetse n'izindi
nk'izindi mbuga nka Twitter nk'izindi mbuga nka za Twitter n'izindi zose za Imo ndetse na za Telegram n'izindi. Izi mbuga rero zikaba zatumye Facebook yari yamenyekanye cyane rwose, yaramamaye nk'igihangange mu ma social media platform yo ku isi, ubu itangura gutakaza agaciro. Abantu benshi rero batanguye kwivako, nivyo biriko biratuma rero Mark Zuckerberg aba amera uku aho ari muyabira ubu, ndetse bivuga ko ubutunzi bwe bubandanya bukoroka buri mwanya amashare ya Facebook ariko akoroka buri mwanya. Ibi nivyo vyago rero Mark Zuckerberg ariko arahura navyo. Ayandi makuru turangirize ko namakuru ariko aravugwa y'umuryango wa Paul Rusesabagina. Uyu nawe muramuzi ko amaze igihe afungiwe mu Rwanda, akaba yarafashwe aho umuryango uvuga ko yabaye kidnappingwe n'umukozi w'Imana canke umusenyeri yigize ko yaramujanye mu Burundi kubana n'abategetsi b'u Burundi, ariko aza kumushikana mu butegetsi bwo mu Rwanda. Ubu rero ubutegetsi bw'u Rwanda ko mubizi bukaba bwaramufashe amaze hafi imyaka ibiri yose irenga ari mu Rwanda. Ubu rero Paul Rusesabagina akaba yaraciriwe urubanza rwo gufungwa imyaka 25, aho bishoboka ko ashobora kurangiriza ubuzima bwiwe mu ibohero ryo mu Rwanda. Umuryango wiwe rero muri Amerika ukaba wituye sentare ya Amerika, aho umuryango usaba indishyi y'akababaro nibura y'imiliyoni 400 mu rubanza uregamo leta y'u Rwanda. Abo rero urubanza rukaba rwatangiye ku mugaragaro, aho sentare yashashe irega u Rwanda, ariko u Rwanda ntiragira ico rubivuze ko kuko muri sentare itangura isasa rya mbere n'abahagarariye u Rwanda bari bahari, ariko abavoka ba Amerika uko bigenda iyo baburanishije urubanza rutahari bararondera umwavoka aguhagararira. Rero hariho umwavoka bari batahagarariye u Rwanda, ariko u Rwanda ntibagira ico rubimenyesheje ko, ariko umuryango we rero ukabandanya uvuga ko u Rwanda ruri responsible kuko ngo u Rwanda rugomba kwishura ivyo rwakoze, ngo madame byose rwakoze kuri Rusesabagina, ndetse ukaba bavuga ko rwamukidnappinze. Twibutse ko Rusesabagina yari yarahawe umudari w'intashikirwa uhagwa muri Amerika n'uwakoze bidashirwa, akaba yari yarahawe bavuga ko rwamukidnappinze. Twibutse ko Rusesabagina yari yarahawe umudari w'intashikirwa uhagwa muri Amerika n'uwakoze bidashirwa, akaba yari yarahawe yawuhawe na Perezida George Bush, uwo Obama yasubiriye. Uwo mudari rero akaba ndetse yaciye ahabwa muri icyo gihe uburenganzira bwo kuba muri Amerika, ibyo bita green card. Ibi rero yarafise, ndetse Paul Rusesabagina akaba afise n'ubwenegihugu bw'Ububirigi, rero akaba yarasanzwe aba muri Amerika. Twibutse ko na sosiyete y'indege yamukuye muri Amerika ikaba nayo nyene yaritwariwe, ndetse ikaba ngo yoyo ishobora gufatirwa ibihano ku butaka bwa Amerika. Naha rero turangirije amakuru kuri urubanza rwa Rusesabagina, aho umukobwa wiwe n'abandi bavoka biwe bituye sentare ya Amerika. Urubanza rukaba rwatanguye, akaba atarubizi uko ruzohera, ariko muri urubanza barega leta y'u Rwanda basaba indishyi y'akababaro y'imiliyoni 100 y'amadolari y'abanyamerika. Mwakoze abadukurikiranye mwese, mugiraho mwubahwe, Imana ikomeze kubazigama, mushishikare kugira sabone canke subscribe ku bakoresha ururimi rw'icongereza. Murakoze, naho makuru yo hanyuma mugire ibihe byiza.